Astaghfirullah tawbutana Allah nejetsa teyan amru habura kinagogi keşlabi harilaro beterhant asatluha nejeda duşaratlu hukmabi haqirtu lil amala Munsavuk insanigi salaril gun khadani silsiltum badal hari harun şinal munahal haburab amal bikun azabuk insanigi asitlanin dude nil gurha Allah nejeda Kak azaif telaro zakat saht obit ilat adrugel hukuk azu hisabat sadah billah haram muslim mutlila botlu khinav telaro tawbu yolda da imsondu de rusunuk ina Heresi maçib gotun jahta iblis naqç Allah uhdaya hava merkun harila duda aman hidayat alab habund aha yaste ahila haqqadu rasulaste salat emir bit illa Sunnat hab kodo bosun karaha tavri khila kamila iman giltun islam kodo habila udal munahaz de khun khiwal go habila ro khalil fikru hech ogo chobogo rak telaro ya rabbi nejer Allah ahibu go dude khun ahmadil ummat hasle urgil biha habayan balat asaro sunt ade rahmat arishant aharu hasle ulu gur helsikun habayan hab akhir zaman aslo zaifa nejer ruha juja hasut edasat unedut sabet irhan dur tsobatlu atilhi uqich abugelu hamagich ruqatu qalithit asabose Ogo mu'min zabazu reketle iman gitun Allah munan ahule hukav qot izet hoge Ahmad gundan dersule daraja bi giritun ruh bosule saat saadat nasibabe Tawbu yaslu rahu qan qarid haruge Allah akhir zamana yaslu alamat atum bugün tawbu astaghfirullah şükru elhamdülillah la ilaha illallah Muhammed Resulullah Dünya ukhra yolda khazina çiltun khaliqa savura hadiyatullah hab alam bukhara Resulullah stasa rokhsholar çi charminish durak Rabiul awagi hale bachanin habe hudul durgoro qosorokhe lokhelt asa ara qobachunge ya wach aurgun bikhe santari chogum sunhe chechirakhlu netle khshara shafi hoboluqe ahli gorish Allah rahmanaski hobol hawro Hevrekh savlem majlis rach'ats unizin uliya sulfliya makhluqat alda tawatur barkhara khairul khalqillah qobal khana an ba'd adbal adin asabi ana an tatuni ugun ogo din yalashu alin zabazda ulumazu aslu rasul watana hesu khiresht arab qur'anun karim kalamullah bukin tasdiq habuna musa tawrat talkin isa injillah ahmadil khilali bakhchun bukin jo bakhchun dande charal muani dalgi uzur ta'un haji udul qulana Alxu çana jindi salam turaste salat bit ani dur qimatish khole qadiras sarazul akal hawra hesu mawlid ahid uz ahmatunish Zobratlaslu allo jindi ashiqa wa ashur rahman alda tsarjindi qara mujibun mujabun ajirun jabir ahwaj unevin hudul watani Habetu sadaqa rosu bakhila khara umumuzu ruharo khize raqara ikhwana ahilillah ahmad hawra qoqodo habize Beçante ahize hasrata mavlid habibot arazu raqal chuchize bachine tezukru zobuqale duq aful sara raqal roch izarize rach asokaize an salat gibit on sayyidul mursalin wa khizawizin ruh khaliq qolhida qabul hariyan hewasit asun kun dua habizin Dua qabul azu qoqabazda gol qurataslu Allah nizgi chazare nafsada kashbaral akabir azu bakashoyalda sa mahrum haruge Alzanjoja haslu bitsune khabar khalqiya marhatun vore bikuge heb untutle kara mariz watani tohtort alab hawe heb ilmu shalew Ologo ilma bi jani rus sarab jabra'il malaikast aha khitlura kullu alamati qanun sunchara Qur'an aldat asan vorek ashage Heshli sharhabura hukm qot arat ogo dunya asle barakat shara shafaat aldi hajat qoyal qadir astat sevetsu huju cholew Hira mi'irasli hubulti shara hijra jinsa habunt aybach uhara baytul maqdis aslu qadro bur khize barakat bugib hit henib gilsura Hen insan dalil sun Cebrail ge kon baras hobol sun ade ahra atki butki ada ma'iyat halda ma'bud gungik ashant ashibos hara asrar azu ma'dan irfan aslu is ul azma vazu bishunk udiya bashar azu imen adam el tabu jindatun harida qabul habura hadina habibas irsal tarab islam aslu huba jindatun charam jahil alin sulel ulum azu is aqil chi watani Qur'an jibgote Qur'an hadisatun ma'na bichara mujtahid zabazu ra'u daruk ra'u ma'na bazu gharil hitok al gawasazde dande khochin bakhuge Jalgi ghabat alin tsani chanige tsani rusune bak khalqalda shala khiyana chiyasu batula khadi beter hatul hatul esta khekho bichula haqiqat bilarab hab dunyalarda hanjero khel hecho mu'min zabaze mahdi imam masud sar ahun khadu khisilib hawa baq havrat lalat ad oho mahbaq kharab Allah bukuna amma horto zaz khamularo Khani hayvan kholev zaman bak bikhun zahro khedgetsin muchdut batula Khiriyabdin İslam ade bosara vasa gortla kamun nitkhut ugegi wat an botqule zo tlerage tsekun tlalden utsaqale quvat berhagi